kedi. Kono abangke alam khan alongle lo, alam khan alongle abang aphuthak abang la Ronghang met itum a-president abang paklarlo. Ronghang angsong si pidetlo pu. Ke dak abangke Sunil Gupta. Hala Gupta aphan abangke, hala church principal, hala koson Boronson Sangma si pilo. Sitame ladak abang neta exactly chinilang atum. Dak abang klardak pen chinilang sitame amunpi abangke emethang inglong aso akhei masi sung hijat lo. Non abangke nelitum abang pachini kangtung abang lalo. Non abangke nelitum kachesong abang pini pen ke kurun hini lo. Hei. Kurun hini mane ingdeng hini lo. Phase 2 kachesong lo, lasi nelitum sodak pen labangso abang abang nelitum klardak pen chini nangpo lapen kachesong abang ington koi pematha nangne. Ta anuttin Karbi sitame labang along cherok tok koni longle phela along abangke. Labangke patta kebonai pilo, komat patta ne, jongsi laso patta kebonai along signature komatne mondol dokok ke photo abang nangtartan bo. Lo nai pulo. Ibe warning lo non abangke, pini abangke, Ronghang asahu aphanta nangli kopi koson ma pu statement abang nangli chipivek nangpo ma, kopi koson ma Karbi Anglong arat aphan pachini, kopi apot ajoine si nangli hala alam khan nangpidet nangpo apot nangdi kali ma di. Okay, labangke PWD longle lo jo. La PWD longle lo. La PWD longle lo di. Sa patta do telang sungpu. Patta do, patta do telang sungpu, la PWD longle lo. School, school. Nangli no. Forest Office pen asap abang chot. Higher Secondary School adung lake labangso akeche kebi kedo lake PWD alongle lo. PWD alongle si kedo alangli voiphit tame nelitum kachinidam ateng karjulong ateng bote alangli patta do pusi nelitum chinidam. Alangli patta do pusi chipu lasi. PWD alongle le patta kosonsi kebonai longlok ma ta manghudam meme lo. PWD alongle jongsi patta do ahok lo pulo tangte ladak ke Mondol SKRO tong chokche ma mate PWD atum tong chokche ma. La langdam nangkok pu. PWD alongle jong kedo longlok kopi apot. PWD jong alangtum chelangledet ma. PWD office a-Dokmoka ahithi along man kahelo ta kali. Dokmoka ahithi pen 1-2 kilometer vet. Office adung pateng oso ahem ke. Pudang de alanglitum a-duty cheklem hetu ma pu pudam kok. PWD engineer atum aphan. Jasemet pet abang ke engineer atum aphan jongdam kok bo dak ke. Isi PWD along bong de ahead ke executive engineer lo. Alangli executive engineer alangli amena along bas, sai klem abangphu atum aphan alanglitum chipinkhat pen labangso a-survey pavanglo jat ma. Labangso adim hem chikim aji ringpilo. Alangli tame theklongji, alang tame kaike mata so tovar up down lo. Putangte alangli ke PWD ahemphu lo, isi pini ke sono isi angkang ke. Dokmoka PWD road division bong te, Dokmoka PWD road division along engineer ke alangli ke, alang apharman lo, laso along kelangji aphan ke. Putangte alangli langledet ma. Lapente labangso patta longlok ke komat ayar amondol si keklem ma. Alangliphan nelitum lang pame pen ingsai nangkokpo. Nanglitum chini ateng pute komat mondol si laso mondol ke? Nelitum chinidam ateng bong te amen ke jongbon pen tame chinilo. Mo la apor si klangpo. Alangliphan isi akangsai padobon mo ladak jongsi alangli ahok lo bang te. Alangliphan bang isi ining che-oi nanglo, arleng hian mo bojar bethe ta photo bang tar nangkokpo alangliphan. Nanglitum PWD pen chingki dam do ma laso aphuthak? Jasemet pen non mage nelitum PWD pen thangta chingki kelang, setame chingki kedet, setame lake chingki nangji alam si avelo. PWD alongle jongsi kachikim bolong ke alanglitum si lake chikhel vek nangpo. Komat abang si non kadokave ta thekprong lake. Non matum nang dobom. Non kedobom ke lake Bengali akhei bo he chinidam. Bengali ba akhei dang langdam de. Data monit lo to, setame dak PWD alongle mati, department alongle pinak along alanglitum chikhel vek ning. Alanglitum nang patta do mana tang? Nelitum kachinidam ateng bote alanglitum patta do pusi chipu. Meyadi patta do pusi alanglitum chipu. Lasi kosonsi meyadi patta kelonglok ma lake nelitum sodak pen circle atum aphan ingsai nangkokpo. Bengali ke PWD along achokomar kali kalang ke nelitum langdamdelo. Inut PWD achokomar lo bong de PWD alongle cherai rong pulo so ajakong avedet ke. Inut forest klem abangphu de forest alongle cherai long pulo so ajakong ta ave. Inut police pulo de thana alongle ta cherai long pulo so ajakong ta ave. La apotsi PWD atum dak vang pen lapen circle office atum alanglitum chelangpet pen laso ahem terek ason de mesenji pusi jongponlo pini pen.